Dalam menandai, saudara-saudara, bahwa sesungguhnya ada beberapa perkara-perkara yang Tuhan sudah nyatakan, terutama kepada seluruh warga Tongkonan dalam membangun sebuah rumah bersama, dan karena itu dalam setiap akhir pembangunan itu, satu hal yang sedang dikerjakan dan dilakukan adalah upacara yang dalam hal ini upacara pengucapan syukur tanda selesainya rumah tongkonan. Maka satu hal yang menjadi satu ketentuan yang mutlak dan penting bagi kita adalah tongkonan itu sebagai tempat untuk mempererat dan juga menjaga keharmonisan daripada keluarga itu sendiri. Sehingga saudara-saudara, dalam hal-hal seperti itu, pertanyaan yang penting bagi kita adalah apa tanggung jawab dari setiap orang ma'tongkonan untuk terus menjaga yang namanya kesatuan dan keharmonisan daripada keluarga itu. Hendaklah kasih persaudaraan tetap ada di antara kamu. Ianna dipekutanan lako kaleta sola nasang te kada iate. Hendaklah kasih persaudaraan itu ada di antara kamu. Dendam. Karena jika ada yang senantiasa suka melukai, senantiasa menyimpan yang namanya dendam itu, pokada tau tu disanga kumua, istilah dalam Toraja tentang rukun keluarga itu, manda' bang kunannung-nannung sia den duka mukupokada lan kerukunan palesan te to lan lima kali serang te pao. Tu disanga kumua rapu tallang. Sebagai rapu tallang, tallang sangrapu dalam berbagai pemahaman, dalam berbagai perspektif kita, dalam berbagai refleksi kita terhadap rumpun bambu itu sendiri. Padang iatu luar biasa ditiro buda. Lan tallang sangrapu masussoya nala den tiro tau kumua, den tu tallang la tatiro kumua, sangbiji bangri, sangoto' bangri tuo jong mai. Nah, pate omo kapang disanga tallang sangrapu to, ke misa' mira. Aera. Musti mentarukki sule. Saya kira kita bisa menyaksikan tidak ada hal-hal berarti yang tumbuh di sekitarnya, apalagi di dalam tempatnya hidup, yang dapat mengganggu pertumbuhan setiap tallang-tallang yang sedang bertumbuh itu. Tongan raka? Sahabat itu yang main. Mane waka tallang ia da' misa taranassena jo. Den tu bendan madao, den tu bendan ma'tanga, den tu bendan bitti' menjadi tunas yang dari bawah, tapi yang luar biasa adalah tae' ota belan tiro itu disanga tallang unhalang-halangi solana tuo jong mai. Ina silobangan lalan. Belle jong mai. Nah. Kalando-landoi langan. Ronga raka? Tolino mangkana ni tarang ni kolong ni nada. Nah. Namane to, ianna den diparambi te mai tallang. Susi mo kita sana ina to kumua, menang bang tu malolo-lolona. Bang, namane dilendengi. Pa tae' duka bang ia keberatan. Tae' duka bang ia misa keberatan la ma'kada kumua, na apa ora dilelle. Sipakada-kada tu tallang. Amane madiskusi bisa. Satu to, itu dialai dengan apa yang bisa dipakai di cerita. Oh, biasa mulia, tiro-tiro, sule. Yang terjadi, yang dialami di situ, kita pelihara kasih bersama. Bisa makasih kena bella. Sorry. Nah. Bayang oto tu kabiasanna tu dinimpa bae. Karena itu, saudara-saudara, sungguh sangat luar biasa kehidupan kasih persaudaraan yang diikat dalam satu tongkonan ini. Tae' tau manaru-naru, tae' tau mangkengke, yang ada. Saudara-saudara, terakhir, ko kamu tandai falsafahna tu tongkonan. Mantap. Oh, mantap. Sekali lagi. Mantap lima kali. Tapi aneh, ironis, jika sekiranya ada orang yang kemudian justru dia menjadi orang yang menyakiti saudaranya atau menyakiti rapu tallangna. Saya banyak sekali melihat peristiwa-peristiwa, biasa kurangi di tondok senga', susi tu mai. Jadi, ia bangsia massa sipakasiri', sipasala-sala. Oh, na biasa mo ia untiro-tiro sule masara sola rapu tallangna lan tongkonanna, na sule ma'nyaru-nyaru. Mai kan kami mena mangrara pae. Ende pandingta. Oh, tongkonan itu adalah sumber kehidupan bersama, di mana kumua ia kenna di tangnga-tangnga pole sule tu dolona, mo nakua tau, lan rampo marara, kalena rampo balettoan, messibai. Oh, tae tale. Oh, ya nari tu mate lagi, gimana begini? Ya, ini akan bertanggung jawab untuk tongkonan ini. Tae bang moi apa to moi tangkoi tae diampui, ia bang mo tu kideta rampo dipentutungan dio liu te mai ariri, ariri tongkonan. Pa iamo to tu kabiasanna tu dinimpa bayanni disanga kumua orang yang tongkonan itu. Dan karena itu, saudara-saudara, sungguh sangat luar biasa kehidupan kasih persaudaraan. Tau mangkengke. Yang ada adalah senyum, tawa, canda, di mana orang tidak ada yang kembali nakua, iya di aku nada dua tawa aku nena sikande pedi. Saling memberi tumpangan. Ko kamu tandai falsafahna tu tongkon, wainna. Dire tu kayunna, dikalette tu utanna. Dikua ditimba wainna, dire'tok kayunna, dikalette utanna. Battuananna kumua tongkonan itu sumber kehidupan bagi semua orang yang ada di sekitarnya tanpa pengecualian, rapu raka, siulu' raka, tetapi memegang tanggung jawab yang luar biasa, yang sangat besar dalam kehidupan sosial bermasyarakat di sekitarnya. Sehingga semua anak tongkonan harus bertanggung jawab memelihara keadaan ini. Tolepa semua anak tongkonan inde Busia, tongkonanna Tonglo Bulawan, harus wajib memelihara keadaan ini di mana pun mereka berada. Harus menjadi panutan yang benar. Kandi nasusi to nasanga pendeta nena kumua, ia manna si Busisa, ia manda si Tamma, manda si Kutu na tau na Tide. Ya. Itu harus dihindari sebagai anak tongkonan. Sipaloloanni sisoppo lulangan, da' na sisuppa. Dan itulah barangkali bahagian fungsi daripada sebuah tongkonan, kumua la itimba wainna, menghidupi orang yang ada di sekitarnya, la ire'tok kayunna, anna dikalette utanna, memberi kehidupan bagi semua, bagi keluarga dan kampung atau orang yang ada di sekitar kita. Bersemangat, Pak Pendeta. Kidung jemaat. Saluran berkat bagi sesama. Ketua Kerukunan Palesan di Makale Rantepao dan sekitarnya. Malah harus ya toh. Iatu disanga kita harus berkorban. Na berkorban piki ia la den bisa disanga tau. Diron piki atau buda. Diron piki atau buda, na dire'tok kayunna, ditimba wainna, dikalette utanna. Artinya nangkarangki atau bitti. Nangkarangki atau bitti. Kasiuluran. Ditoi manda' tu katonganan na dilullung tu kasiuluran. Ya, iya to. Bersemangat. Menarik ya. Nakua memang ia Toraya, inang losong sia kasiuluran, na iatu kaparang-parangan. Tongan raka? Tongan. Iamoto nakua janganlah kamu menjadi hamba uang. Jadi bahasa rokko to tu rokkona parokko to. La biran ia tu siulu'ta, disitutuan. Makana rika kamu mati saingku, maya resi pakadan. Janganlah kamu menjadi hamba uang. Den para karokko inte tu la ma'refleksi. Kamu pamale mai da, male mati, kene komi. Palembang to pao. Di sini tuh. Di sini tuh. Ete, lako. Iyo. Wah, napassakke rokomi Puang sola nasang. Temo, den naupa tama sakke-sakke sola nasang. Luar biasa sapa bisa sia komi ma'perangi, mera kana budakki. Kuang ebang sumalong-malong ina atau kukua. Oh, namassa enta takduku sia massa silempa apai namabani niki. Oh, bako. Susi meto. Kabuda-buda. Maikomi bendan sola nasang tu mintu' to ma'rapu, mintu'na tu to ma'rapu, ya, perwakilan-perwakilan dari setiap nenek, ya, na male dio te olo banua, kupalaku kaboro' lako tominaa, den rampo sola nasang. Jadi ganna' ke kupokada kumua, bati'na bara', bati'na to rambu, bati'na rambu langi'. Dolo tu ba'ba, sia jendela, tutu' dolo, dipassakke, makapi dipassakke, pindan nasang mo mane buka itu ba'bana.